إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ó Allar banda, añár nofsore, onoráre wosiyot gorídde Allahu Azza wa Jallar takwar. الذي يبقى ويفنى ما سواه, Allah zon baki táibo de ar beggún fana ói zaiboi. والذي بطاعته يكرم أولياءه, Allar taat goille Allar woli ólore Allar maze ekram gore. Naformani goille Allahu Azza wa Jal يضل أعداءه, Allar ducmonore ítarare gumrah maze raké. Honó zon hálak óiye de yíanolla íbar honó uzor nái. Íbaye zodi gumrahit foijjé de óile, ar honó zone hók eri diyé de óile, hók sai siti eri diyé de óile, íballa yó honó uzor nái. إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى. Hotár maze beci sacca hotá óilde Allahu subhanahu wa taalar kitab. قد أفلح, uba kamiyab, zibáye niki din Islamor maze goille, Allar maze bokcic goijje. وزين قلبه بالقرآن, kolbore Kuran loiyore cúndor goijje. واختاره على ما سواه من أحاديث الناس, maincór hotáttu aró behtor hotá Allar hotáre ektiyar goijje. Allar hotá beci balig, beci cúndoijja hotá, beci maniwala hotá. أحبوا من أحب الله, Allaré ze ador goijje, íbare ador goró. وأحبوا الله من كل قلوبكم, Allaré ador goró tuáñrar kolbor bútottu. وأحبوا كلام الله وذكره, Allar hotáre ador goró, Allar zikirore ador goró. وأحبوا من أحب كلام الله وذكره, ze Allar hotáre ador goijje, íbare ador goró. ولا تنأوا عنه, Kuranottu dure no táikko, kolob doro ói zaibogói. اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Ó Allar banda, Allar ibadot gor, cirikottu dure táko. Allah zonor hók goríyore dóro. Tuñí ham goró de zin hotá hoór, inor maze sacca goríyore hoó. تحابوا بروح الله بينكم. Ezzone ar zonore ador goitté, Allalla ador goró. ومن كان همه الآخرة. Ze hono zonor íbar ham fikir akhirot moksod óiye de óile, Allar maze beggún, íbar moksod beggúnore dola gorí dibo. Íbar kolbor maze tuañ gorí dibo. Duniya íbar fise foribo. Ze hono zonor baf fikir duniyai óiye, Allahu subhanahu wa taala íbar moksodor maze no foóñsaibo. Íbar sogor muúntu fokir ói zaiboi. Duniyai faibo de zin Allar maze mukoddor goijje ín faibo de. عباد الله، إن هذه الدار دار التواء لا دار استواء. Duniya yián saab dukka duniyai, yiánor maze tokiyot gore dindilla duniyai no. ومنزل ترح لا منزل فرح. Ferecanir manzil yián, yián kucir manzil no. Ze hono zone yián ot faiye, íba kucir maze, aramor maze kuci kettali no goribo. Ferecani dukka sis faile íba ferecani no goribo. ألا وإن الله تعالى خلق الدنيا بلوى. Duniyare Allar foida goijje de yián imtihan, akhirot Allar maze banaiye de. Yián ekkán dar uqba, akhirot yián ekkán manzil moksod. فجعل بلوى الدنيا لثواب الآخرة سببا. Duniyar imtihan yián sabab banaiye de, akhirotor maze sowab faiballa. Akhirotor sowab duniyar imtihan inor bodola, عوضا. فيأخذ ليعطي, Allar kessú lodde tuáñre diballa, ibtila goredde bodola diballa. In سريعة الذهاب, duniya yián dhangori furai zaibogói, bodoli zaibogói. فاحذروا حلاوة رضاعها. Duniyar moza yiánottu huciyar. Yián eri dite duk laibo. واحذروا لذيذ عاجلها. Duniyar moza yián korib, muúntu dehódde moza, kintu akhirotor maze beci titar maze lamba titat foriba. ولا تسعوا في تعمير دار قد قضى الله خرابها. Yiánore banaiballa, yiánore tamir goitte beci heros no goijjo, yián Allar maze kaza goijje de yián hóraf ói zaibo buliyore, yián taba ói zaibo buliyore. ولا تواصلوها فقد أراد الله منكم اجتنابها. Allar sáñte tuáñra duniya yiánore eri di akhirotore banaiballa. فتكونوا لسخطه متعرضين. Yiánot zodi moksod yián no óile, tuñí Allar gozobor ikká zaiba, ولعقوبته مستحقين, Allar sazar mustahik óiba. تلكم يا رعاكم الله وصايا نبوية. Iín óilde Allar nobir wosiyot, bicí dami dami hotá, ziínoré loiyé íbaye kamiyabir mazé foóñiccé. الزم يا عبد الله تقوى الله. Hár hálotor mazé Allar takware ikhtiyar goró. Allar dinot sabit rakó. Tuáñre bála bura forók goríbolla toufik dibou. Gunáre maf goríbou. يأتيك الخير والبركات. Khair, Allar mazé tuáñre khair dibou, borkot nazil goríbou. والزم تقواه حتى تلقاه. Allar takware tuñí ikhtiyar goró, parhézgar bono. Allar moot ófan. واسأله الثبات على ذلك. Allattú mago, yían mazé sabit táibolla. وإياك واقتراف المعاصي. Huciyar, hóbordar, gunar mazé foribá. فإن ذلك من أسباب حلول مقته وغضبه وعذابه. Kiyá yíanor duara, naformanir duara, yían ekkán sabab Allar gozob, Allar azabor mazé foron. نعوذ بالله من غضبه ومقته. Allar mazé añáráre, Allar gozobottú, Allar sozattú, Allar azabottú añáráre najat douk. اعلموا عباد الله. Yían zanilo tamam musolmanor uore wajib de. Añárar nobir uore salat adde salam foron. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Saiyó dukká woktor mazé, ولا يذكرها في الشدائد ويدعها في الرخاء. Dukká woktor mazé salat salam foriba, Allar zikir goriba, eéñte aramor kúcir woktor mazé forai felaiba. اللهم إنا نعوذ بك من الطعن والطاعون. Ó Allah, añáráre basó taunottú, biyaramottú, عظيم البلاء. Nizor nofsot, nizor fuain-sain, nizor mal o doulotor musibotottú añáráre hefazot goró. الله أكبر مما نخاف ونحذر. Ó Allah, añára zinottú dhorair, zinottú huciyar óir, ó Allah, añáráre inottú basó. الله أكبر عدد ذنوبنا حتى تغفر. Añárar gunáre maf gorí do. يا من بيده اللطف في القضاء، يا واسع العطاء، يا مجيب الدعاء. Ó duare fúnoiya, ó bokcíc goróiya. Añárattú musibottán tulí felo, biyarammán tulí felo, añáráre cafa do. وأن لا تؤاخذنا يا ربنا بما يفعله الغافلون منا والسفهاء. Hóraf goróiya ókkole gorédde inor duara añáráre saza no diyo Allah. اللهم آمنا في أوطاننا. Ó Allah, añáráre amonor mazé rakó, añárar aimma, añárar boro boro taráre islah goró, taráre hókor mazé táibolla toufik do. Ó Allah, baccá, waliyul ahad beggúnoré bondar decór zinor mazé bálai asé, ya Allah, inor mazé mocgul goró, in goríbolla toufik do. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين. Tamam musolmanor baccá ókkolore tuáñr kitab mozin amol goríbolla, tuáñr coriyot mozin hukum goríbolla, tuáñr nobir sunnot mozin ittiba goríbolla toufik do. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. Ó Allah, tuñí goni, añára beggún fokir, añárar uore rahmot nazil goró, añárar uore zor nazil goró, barakat nazil goró, tuáñr rahmotottú añáráre mayus no goijjó. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.